Һаумыһығыҙ, егеттәр һәм ҡыҙҙар. Мин һеҙгә «Өтәс нимә тип ҡысҡыра» тигән әкиәтте һөйләргә теләйем. Борон заманда әтәс әфисәр тауыҡ таналай саҡта йәшәгән ти бер әтәс. Уның ҡойроғо бик матур булған ти. Бер ваҡыт тауыҡты ҡунаҡҡа саҡырғандар. Борон ҡунаҡҡа саҡырылған саҡта күрше ебәрһә барырмын тип әйтер булғандар. Тауыҡ әтәс күршеһенә китә. Әтәс ағай, мин ҡунаҡҡа барам. Бынау йөнһөҙ ҡойроҡ менән башҡалар күҙенән ни хәл күренмәк кәрәк. Ҡойроғоңдо биреп тор әле ти. Ҡойроғомдо нисек бирәйем мин ти әтәс? 40-та бир. Һиңә яңыһы ла үҫеп сығыр әле ти. Күрше хаҡы, тәңре хаҡы. Шулай тигән боронғолар. Әтәс тауыҡтың һүҙен йыҡмаған, ҡойроғон ҡырҡҡан да биргән. Тауыҡ ҡунаҡҡа киткән, матур ҡойроҡто тағып. Китеүен киткән, ҡайтыуҙы онотҡан. Онотҡан? Әтәс бахыр, артҡа боролоп, ҡарай ҙа ҡарай, ҡарай ҙа ҡарай. Ҡараған һайын йәнә әсей. Юҡҡа биргәнмен тип үкенеп ҡуя. Түҙмәй, ҡойроғомдо алып кил тип ҡысҡыра башлай. Ҡойма башынан да ҡысҡыра, ҡапҡа башынан да менеп ҡысҡырып ҡарай, ҡыйыҡ башынан да алып кил тип ҡысҡыра. Уңға ла ҡысҡыра, ҡағынып, йәнә ҡысҡыра башлай. Ҡойроғомдо килтерә һал тип ҡысҡыра. Әтәс шулай ҡысҡыра торған. Әкренләп өр-яңы ҡойроғо үҫә торған. Бына бер көндө элеккеһенән дә матурыраҡ ҡойроғо үҫкән. Тик бер ғәҙәт иткәс, әтәс көндөҙөн дә, уянған һайын төнөн дә ҡысҡырыуын белгән ти. Ҡойроғомдо алып кил! Шулай беҙгә «Күк-күрек-күк» тигән кеүек ишетелә икән ти.